pitää äblipyt selän takan pöniä kuin tässä sitten. Yys oleks tästi pikkalt yksin tätä. Mä vaikki sinusta. Inimesed ja onks se? Päris tugevad inimesed. Tavaliselt see hüppe nagu one shotis selle eelmise vaenlase. Kes neid põlema paneb? Mina ei pane põlema neid. Võtad seda või? Ei, kõige põlema neid põlema vastaseid konkreetselt. Nad lõpus ära suures põlevad, jah. Granaat. Me oleme kõik poole hapsu peal. Jaa. Või kui on teis. Jaa, teen. Jep. Aha. Super. No 100 meetrit peaks olema nüüd siin peaaegu isegi lõpus. Access denied. Access denied. Okei, siin näeb välja nagu boss fight. Ja siin vasakul on see kõrdi bounty ka. Lõõmus. Taganeme natukene, las need turretid teevad ka oma tööd. Ah, siin olid, jah. Mõttu. Kui ma siit nüüd välja saaksin... Jah, vanema taganeb ka, nii. Jah, ma teen seda. Lihtsalt teeb mul mingi lollakate kohtade peale kinni. Need autod on eriti see, kus koha peal jumala rändameelt nagu lihtsalt ei lähe tõese. Kus pauku tegi see? Suur on surnud, jah. See on granaati. See on granaatele. See saab maru kiiresti siin täis praegu. Palju tutustada. See saab lastes. Nüüd rohkem seda, mida see kiiri mille täis saab. Ja mida rohkem see seda mehaanikal skilli on. Seda meha skilli. See on siis päris kõvasti. Seda ust ma tegin 2 päeva. No. Me teeme 10 minuutiga. One shootime. Davai. Mission complete. Näe, valmis. Peame jutustama, sest kuulema. Pendus. Me peame ära kuulema selle, mis nad räägivad just. Vandake, mul on üks tähtis asi väärada. No, minagi. Peame juttu ära kuulema just. Kas üles ma olen sõike tunne, et ma tahan enda logi teisi? Unhandled exception. Ütle, vanaema, mida? Uut augmentationit võtta. Jah, ma mõtlesin uut õllet võtta. Ja võtta. Või seda kõridi special, seda kõridi relva. Sõpest, et see pocket... Võtta midagi, see ei ole. Ei, mul on... See ei ole kasutanud seda. See ei ole kasutanud seda ammu. Mitte nii palju, jah. Fuck it, lasta... Oota, aga võtta midagi, vaata, mis sul on seal. Mingi granaadid erinevad ja ma ei tea... Stuff ei oleks ju. Mingit erinevad granaadid, neid sa saad iga mingisuguse 5 sekundi jagad kasutada, jah. Explosiveer. Fuck it, ma hakkan proovima lihtsalt läbi neid järjest. No jah, seda kohta ma mäletan ka, seda ma tegin ka mingi 3-4 korda. Tegid, jah. Mõnete, kas ma ei saanud esimese korraga läbi või ma saanud... Üle, sina... Ma tõin granaati. Kulge tagasi, teeme granaati. Jah. Seda kohta ma mäletan ka... Mõtlesin täna hommikul WCS selle üle, selle koha peale.
oli valus ja. Sadamas on asjad. Järvise küll. Pisikased ämblikud. See meil ei ole sinna minema. Üles, siit mul näitab ka jah. Üles peame minema. Siin näitab, oota, siin näitab ümbriku, siit sa pead midagi, et vaatame üle selle. Siit sai superior komponenti, siit sai midagi väga head. No hea, aga meil mängi läbi ka jah, mis me teeme seal. Siit saab ühe relva 10 peale upgrade'ida, kui me tahame. Mul on juba 10 peal relv. Mul sai ka jah. Teadlased, come on. Ma ei näinud, ma ei ole siin siinne. Et siin nüüd tulevad juba. Näitab tulistada. Tarme, selle tagant tulevad. Tarme, kas ei mäleta, mis level sa olid, kui sa siia jõudsid? Ei mäleta. Aga mul on, ma olen ka sellest, mis ma teen ikka enam, noh, enam-vähem kõik võistid ära. Ei lihtsalt see. Granaati teeme. Jaa, teeme. Sul on endal ka. Teeme. Ei saa teha veel. Ma ei saa teha veel. Vale häire. Vaata, siin on üks jubu, keda tulistada. Nii, kas sa nüüd saad teha? Tundus, et juba saab. Ei saa veel. Vaenlased on. Nüüd saan granaati teha pärast seda. Jaa, pärast seda teeme. No nii. Nüüd, pagareme natuke. Nüüd. Kaardi peal mingisugused imelikud valged asjad osakul. Kujuta ette, nagu üks inimene peab selle ilma selle healing granaadita läbi tegema. Täiesti jõhker. Ei, kus sa lähed? Nevermind. Vendorine need masinad. Aga jah, kui ma ei ole pressidega meegi teha, mäng su läbi. Bossi ära võitma. Selle hapsu potte sa ei osta. Kõrst. Väga kiiresti söövad elud ära nagu. Ega sul ei ole võimalik? Või lähme tagasi sinna? Ei, veel ei ole. Oota, sul on mingisugune kaks elu alles. Lähme tagasi, võtame need kuradi asjad ära. Seal oli see kuradi need venturi... Äkitavad asjad. Siit läbi selle esimese mingisuguse värava ja siis sai vist alla minna. Ja siin äkki veel. Kus juures, kuna meil on siin mingi 600 000 raha. Näed. No siit sai... Kapsu kõtte. Piili ka. Oh, no. Helfi saab siit mõnuga. Ja need sai tühjaks. Nois. Aga me nüüd täis põhimõttes. Asutasime ära. Jah. Kui neid osta, kas neid saab lõpmatuseni saad osta? Häkkimine ja selle ostmisega saab sama palju neid. Jah. Ma ei tea, aga vist jah. Sestiinoid. Tarmo läks asja taha peitu, siis peab ka vist minema. Let's do this. Ma läksin väga poole. Kaisma ust ilmselt. Jah. Hakkab pihte raisk. Risk see hydraulik slam teeb mõnusesti 2,5 kg. Jaa, ma olen pikali. Kus sa oled? Asen. Ritan katta. Saan. Aga need fucking tugevad on siin reised. Need on tugevad. Ma olen pikali. Võtan, kui ma saan. Mina olen ka siruninud. Holy. Jaa, ma olen ka pikali. Ma sain snaiperi näkku. Siin oli snaiper, va? Jah. Ma loodan... Võtan looksulut enam, kui ma vajutan. Kas me vähemalt hakkame siit uksi juurest pihta, või? No, enam vähem.
No ja see on vähegi jooksmist pole. Oota, me peame seda ust kaitsma, et me ei saa siit kusagil ära taganeda. Ja. Me ei saa kuhugi minna. Me peame siin lähedal, mutta häkkiga ta saaks. Jep. Gonna be fun on the bun. Me peame see mulli sees vähem vaata. Kurjati, nad on trepist all, nad on madalamal. Kas sa saad seal hakkama, Tarmo? Ole siia, seal müüri taha peita. Sina, okei. Perse küll. Oh, fuck, mingi suur pais. Ta sureb üsna. Läheb taga. Fuck, ma tukkeb reis. Kurrat, kui valgeks siin nüüd läks. Nüüd on siin pelle, jah? Nüüd, turistan. Ah, sina näed seal, selles. No kui me nüüd väga lõllustega hakkama ei saa, kõikidele on siin pooled elud veel. Nüüd laen. Ära minna mullist välja. No, nüüd oled siit. Üks võib minna. Ah, okei. Okay. Mina pean mulli sõsema. Ma olen keegi peab olema. Ülarge siia ukse taha otsa, siia, kus ma praegu seisan, paned äkki granaadi. Panin. Ma see lasti õhku või? Lasid puruks selle... Nii, 5 sekundit veel. Seal mingid varuroboteid oleme midagi. Nagu. Kõrdi varu roboteid, mul on granaat. Lähme, ei, Tarmo. See augmentation. Oh, jumal tänatud. Augmentationid ei ole, no. Ei, no, ma kasutan neid crowd controlli jaoks, need mõlemad slämmi kogu aeg. Granaat. See on cooldownis. Granaat. Ei ole täis, poole peal on granaat. Ei, aga... Aga me saime edasi, et meil on... Häkkime. Kus see raisk? Teisel pool on ka. Jah, on maja vist. Minul on veel päris tühi, jah. Aga nüüd on kõik täis. Kõik on täis, super. Aga, longs. Ah jah, longs.